وأما من جاءك يسعى, اور وہ جو محنت کر کے تمہارے پاس آیا ہے۔ Ar ze manúic beci duñri duñriyóre mehénnot gorí tuáñr hañsé aiccé, yáni Hozorot Abdullah bin Umme Maktum rodiyallahu taala anhur hotá hoódde, zibáye din cíkibolla tuáñr hañsé duñri duñri aiccé, tuñí íbattí dase beporuwa ói táikko, zitarár dilor mazé honó zaga nolor, Allar Rosulor hotá, mane, fúinto nosar, te hítarar fisé tuñí fori táikko, yián motolob. Etolla, وأما من جاءك يسعى, zibá dase tuáñr hañsé ki aiccé, duñri duñriyóre aiccé, وهو يخشى, اور وہ دل میں اللہ کا خوف رکھتا ہے۔ Zibá tuáñr hañsé duñri duñri aiccé, andá sáhaba Hozorot Abdullah bin Umme Maktum, íba dase dhoora de. Ene íba yá Allaré dhoora de. Allaré dhoora de tolla ene din cíkibolla aiccé de, Kuran cíkibolla aiccé de, náki no? Te فأنت عنه تلهى. اس کی طرف تم بے پرواہی برتتے ہو۔ Te Allah taala ye yar baade hoódde ki, hoódde tuñí íbattí dase beporuwa ói táikko, íbattí dase cehera firai táikko, íbar loiyóre guccá naras ói táikko, ne? كلا إنها تذكرة. ہرگز ایسا نہیں چاہیے، یہ قرآن تو ایک نصیحت ہے۔ Hoódde endilla no gorón accíl. Kuran hoóde íba mukammal uggúa ki nosihot. Endilla no. ہرگز ایسا نہیں چاہیے، یہ قرآن تو ایک نصیحت ہے۔ Kuran íba mukammal uggúa nosihot. فمن شاء ذكره. اب جو چاہے اسے یاد کر لے۔ Ene Kurane Karim íbare ze honikka saibó, Kuranor hotáre kobul goríbou. Ene Kuran sailé ót faibó, Allar din borhók, Allar Rosul borhók, jonnot jahannam borhók, kiyamotor din borhók. Ín bekkún Kurane Karimor zoriya sabet. Kuran dekíle tarattí manon sa, Kuran asé zeto, yián dase kafi gowalla. Ene náki no? Etolla, تو جو کوئی چاہے یاد کرے اس کو۔ Tóile Kurane Karim کی بات کو قبول کر کے اس پر عمل کرے۔ Kurane Karimor hotár uore dase fikir gorí, gour fikir goríyore, yiánor uore ar ki goron, amol goron. Mane, فمن شاء ذكره, hoódde ze honikka sailé yad gorí fare. في صحف مكرمة, وہ ایسے صحیفوں میں درج ہے جو بڑے مقدس ہیں۔ Kuran Córif íba beca beci dase pak saf, mukaddas ar beci uñca mortaba Kurane Karim íba. Mane náki no? Te beci saf sutura, beci pak saf hagosor mazé leká, sohifar mazé leká Kuran íba. Mane mukarrama ba izzot, beca beci izzot wala Kuran. مرفوعة مطهرة, اونچے رتبے والے ہیں، پاکیزہ ہیں۔ Kuran Córif íba beci uñca mortaba wala Kuran, ar dase beca beci pak saf Kuran íba. Íbar mazé hono kisimor háñsa misa jut ín hono miyal nái. Mane hósara ín miyal nái. Mane hono kiyór dase golot hotá miyal nái. Hono kiyór fonditai hotá miyal nái. Sirif Allah ar Allah Rabbul Alaminor kudurotir zoban asé de Kuran íbar mazé. Ar hono kiyór hotá miyal nái ere. Etolla Kuran Córif íbar mutallek Allah ki hoiye, مرفوعة مطهرة. Beci uñca mortaba wala, beci dase uñca rutuba wala Kuran, íba dase pak saf. بأيدي سفرة, kitab íba ان لکھنے والوں کے ہاتھ میں رہتے ہیں۔ Kitab íba dase lekoinna ze forista ókkol asé, tarar átor mazé diya asé kitab íba. كرام بررة, جو خود بڑی عزت والے، بہت نیک ہیں۔ Ne? Tóile كرام بررة, ze forista ókkolore zimma diye, forista ín dase beca beci izzot wala ar nek forista. Ítara honodin gúc no háibo, honodin ricuwot no háibo. Allah ziyán hókum goijje, hókum mozin solibo, endilla izzot wala foristar hátor mazé asé. Mane náki no? اس سے مراد وہ فرشتے ہیں جو لوح محفوظ پر مقرر ہیں۔ Yiántu murad ói forista ókkol zin Louhe Mahfuzor mazé Allah taalaye mukorror gorí aicce, zimma yián Allah buli re. قتل الإنسان ما أكفره۔ خدا کی مار ہو ایسے انسان پر، وہ کتنا ناشکرا ہے۔ قتل الإنسان، مارا جائے انسان۔ ما أكفره، کیا سخت منکر ہے۔ Ibá Arobi muháwarar mazé قتل الإنسان ibá bodduar zagar mazé estemal goré. Te Allah taala yó قتل الإنسان ما أكفره, insán dase beca beci boro nacukur, boro nacukur guzar. Allah taala yó házar kisimor nemot ókkol diyóre, Kuranor dilla eto boro azim nemot diyóre, toó tará Allaré no siner. Taráre dase hoto kisimor nemot ókkol bokcíc goijjé. Mane tarár jisimor nemot saibo né, yáto baáror dase ajaibat ókkol Allah zin foida goijjé, asman, zobin, gas, gusala, doriya, mas, mane ín bekkún Allah taala diyé de nemot ókkol. Mane, yar baade yó Allah subhanahu wa taalar dase hondilla sókto dase tará ki gorer, naformani gorer. Mane naki no? Etolla insan mara jai, en hoi mani boddua gorer de Allah taala, boddua gorer de. ما أكفر، خدا کی مار ہو ایسے انسان پر. Mane, Allah taalar dase mar, mani Allar dase ei azab ók ítarar uore eniriya. Mane, ایسے انسان پر، وہ کتنا ناشکرا ہے. Hondilla naforman ókkol, Allar hondilla nacukur guzar ókkol, mane naki no, kafer ókkol. من أي شيء خلقه، وہ ذرا سوچے کہ اللہ نے اسے کس چیز سے پیدا کیا. Ekkena gorí tará báfito, taráre Allah taala ki loiyóre banaiyé de. Mane, hon cizottú Allaye taráre foida goijjé de. Mane naki no? من أي شيء خلقه. Ki ciz loiyóre taráre foida gorá giyé, Allaye foida goijjé. من نطفة خلقه فقدره. نطفے کی ایک بوند سے اسے پیدا بھی کیا، پھر اس کو ایک خاص انداز بھی دیا. Allahu Akbar. Allah taalaye insanore foida goijjé de, keéngorí foida goijjé hoide hádde, من نطفة. Nutfar fúçattú dase foida goijjé de. Te nutfa hoóde háre, ziba miya bibi hám bistor óiyoré, cóharor córom zagattú ze uggúa dase nutfar fúça maar rehemot za, nizor bibir rehemot za, íbar nutfa híbattú dase insan foida gorédde Allaye, mane naki no? Tóile nutfa íba hondilla hosora jinis, mane gaat bórile gaat dúi fela foré, hoorot bórile hoor dúi fela foré, mane tóile endilla uggúa nafak fanir fúçattú dase tuáñrare ki goijjé, foida goijjé, من نطفة. خلقه فقدره. Allah taalaye e nafak fanir fúçattú foida gorónor baade, mane naki no? Tóile íbare ekkán hás dase andasot foida gorí diyé. Mane hás andas mane ki? Zeéngorí óre zare ziyánor kabel yían borabor gorí diyé. Mane naki no? Suk ziyót raká foré Allaye yót raikké, han ziyót raká foré yót raikké, gal ziyót diya foré yót diyé, nak ziyót diya foré yót diyé, mane hát théng zeçé raká foré héçe diyé. Tóile bekkún borabor gorí diyé. Allar hélkiyotor mazé honíkkar dase golti dóribolla bóli óre ki endilla gorí dóri no faribó, héen gorí banai diyé Allah taalaye. Kumpani ókkolor dase honó jinis ekkán bout bosór báfi baade banade héçe dá, ódde yáttu bari uggúa demak ola elómdar aile yían tar notiyar mazé golot ói saf ói zaibo. Te Allah taalaye insanore eéngorí foida goijjé de, ho házar ho lak bosór aijja duniya yían foida goijjé de, hér tolóti insanor hélkiyotor mutallek aijjó foijjonto honíkka hoi no faredde, Allaye dase nakkalla yót diyé, sukka yót diyé, nakkua dase fiçót dito, sukkua dase matá uore dito, hoto bála óito hoi faribó né? Suk zodi matá uore dito, eçé nisor mikká ar kessú sai faito né, añçibolla honó gunjaic accíl né? Nakkua zodi fiçót dito, háito ze gale bac hána né, kúcbu hána né, fosónor hána né, nafosónor hána, sinto né honíkka? Allahu Akbar, Allar kuduroti. Allah taalaye ziyán zendilla gorí óre, ze andas loiyóre bana foré, mukammal dase Allah taalaye héndilla borabor gorí óre banai diyé insanore. ثم السبيل يسره. پھر اس کے لیے راستہ بھی آسان بنا دیا. Mane, te Allah taalaye dase maar feçottú fua íba nelibálla, mane, nutfa loiyóre fua foida goijjé, 9 mac 10 din maar feçot, maar rehemot tákiyóre, abbar fua íba maar rehemottú nelibálla bóliyóre, hondilla gorí asanor sáñte rasta banai diyé Allah taalaye. Mane naki no? ثم السبيل يسره. Abar nelibálla bóliyóre ze rasta banai diyé, asanor sáñte Allah taalaye nelai dibar rasta foida gorí diyé. ثم أماته فأقبره. Ehón háyat loiyóre duniyat aiccí, maar feçottú neliyóre aiyóre, eçé hoyek bosór háyat loiyóre gúrafira gorí baade, tóile añárattú abbar hoçé za foribó, Allah taalaye yían hoi der. Mane, ثم أماته فأقبره. پھر اسے موت دی اور قبر میں پہنچا دیا. Yar baade Allah taalaye hoódde, añí yar baade taráre hoódde moot diyum, mari félaiyum, hoódde ar hoboror mazé foóñsai diyum. Allahu Akbar. Te añára foóñsai dite no ze añárar ze honó uggúa ustad morileyó hoborstanot dirgoi, baf morileyó hoborstanot dirgoi, maa morileyó hoborstanot dirgoi, nizor holizar tukura uggúa muhábbotor fua, zer fua morileyó hoborstanot dirgoi, naki no? Nezam yián aijja ho házar bosór soli aiyér, naki no? Te tolla Allah taalaye keén cúndor gorí hoi diyé, ثم أماته فأقبره. Mane naki no? Añí yar baade taráre duniyat aní, hoyek bosór háyat loiyóre tará tákiyóre, abbar moot di félai, mari félai, yar baade hobor foijjonto foóñsai diyé. ثم إذا شاء أنشره. پھر جب چاہے گا، اسے دوبارہ اٹھا کر کھڑا کر دے گا. Tóile Allah taalaye abbar zaré saibo, ítare hoborottú tuliyóre Allar hañsé kiyamotor moidanor mazé házir goríbo, hísab kitabolla. Mane naki no? كلا لما يقض ما أمره. ہرگز نہیں، جس بات کا اللہ نے اسے حکم دیا تھا، ابھی تک اس نے وہ پوری نہیں کی۔ Keén hotá de honne? Allah taalaye hoódde, كلا لما يقض ما أمره. Allah taalaye ziín hókum goijjé, hítara aijjó mukammal bábe fura no goré. Hargiz, Ziín Allar torfóttu hókum ókkol goijjé, ín aijjó tará ki no goré? Fura no goré. Te ibár mazé tofsirot lekédde, musolmano murad óit fare, kaferó loi murad óit fare. Te musolman murad mane ki? Allah taalaye zoto kisimor nemot diyé, ínor mukabelar mazé Allar cúkur, Allar etoat aijjó mukammal gorí no fare. Yíano murad, yáto asé, kafer ókkolore Allah taalaye ze nemot diyé, háyat dile eto boro dami ekkán jinis, eto bosór háyat yíanor mazé aijjó tar malike hákikire te no sine. Mane Allare dase aijjó te no mane.